Bha cuideachd air an innse seann eachdraidh nuair a bhiodh na h-Ùigich a' dol a-mach a dh'iarraidh nan eòin an sin, no 's mathaid a-mach a dh'iasgach gu na h-Eileanan Flannach, gum biodh na Siaraich no na Nisich a' tighinn a-nuas a dh'fhalbh leis a' chrodh air beanntan Ùige. Mar a bha cùisean an uair sin, cha bhuineadh an crodh sin do dhuine sam bith gu pearsanta. 'S ann a bha iad nan ceudan, no 's mathaid nam mìltean, crodh dubh Gàidhealach air beanntan Ùige. Agus bha iad ag adhmharachadh leotha fhèin an sin gun chuideachadh sam bith bho dhuine. Shuas gum faigheadh iad fasgadh agus biadh am measg nam beanntan, 's bha iad cho pailt ann. Nise, mar a bha ceann a tuath an eilein, leth a tuath, ma ghhabhas tu loidhne bho fhear na h-aibhne gu Steòrnabhagh, a leth a tuath dhan eilean sin, tha e gu math còmhnaidh agus bog agus neo-thorrach, agus cha dh'adhmharaicheadh an crodh sin ann leotha fhèin. Agus bha sin a' toirt air na daoine a bha shìos sin a thighinn a-nuas a làs a' chruidh, bha air na beanntan an sin. 'S bha sin a' dèanamh aimhreit eadar na Nisich agus na h-Ùigich an uair sin. Lean sin airson 100 bliadhna, 's gu math tric. Lean sin airson suas ri 100 bliadhna gun a thòisich luchd an tac. Nuair a thòisich luchd an tac, sguir an obair sin. 'S ann leis luchd an tac, 's ann a bha an crodh sin an uair sin. Ach 's bha iad ag innse nuair a bhiodh iad ag iarraidh nan eòin sin anns na h-eileanan a-muigh, no a-muigh ag iasgach an sin, gun gabhadh na Siaraich 's na Nisich, gun gabhadh iad an cothrom air tighinn a-nuas ag iarraidh pàirt dhen a' chrodh, far nach robh iad aca fhèin shìos sin. Agus tuigidh duine an t-adhbhar airson sin. Agus nuair a thigeadh Dòmhnall Cam 's na h-Ùigich dhachaigh, bhiodh iad a' dol sìos an taobh siar, ach lorgadh iad an crodh. 'S bhiodh iad a' marbhadh a chèile shìos sin. Agus rud eile a tha glè inntinneach ann an co-cheangal ris sin, nuair a dh'fhalbhadh na Nisich 's na Siaraich leis a' chrodh, bhiodh iad uaireannan gan cur a-steach air taobh tuath Loch Càrlabhaigh, gus an tigeadh na h-Ùigich sìos seachad orra taobh a-nis 's nach lorgadh iad iad. Agus chan eil fhios agamsa an e sin an t-ainm a th' aig muinntir Chàrlabhaigh air an rubha sin a-steach, ach 's e Buail Ailigh a th' aig muinntir Bheàrnaraigh air sin gus an latha an-diugh. Mar a-steach Beinn Làimis iad, 's e cùl Beinn Làimis iad an sin. Bhiodh iad a' cur air falach a' chruidh an sin, 's e sin an t-ainm a fhuair e, a' Bhuail Ailigh. Agus lean sin airson bliadhnaichean gu meadhan an 16mh linn, tha mi a' creidsinn. Ach bha cùisean a' dol na b' fheàrr mar a bha bliadhnaichean a' dol air adhart. Ach tha na h-Eileanan Flannach an siud fhathast, agus tha iad làn eòin, agus glè bheartach ann an cuid de dhòighean, ach glè dhuilich dèiligeadh riutha ann an dòighean eile. Glè bhrèagha ri amharc orra. Latha math brèagha as t-samhradh.